Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla, berkat taufiknya sebagaimana yang kita rancang bahwa pada hari ini kita akan bahas perkara kedua yang terpenting dalam kita melaksanakan azam memasuki tahun baru, yaitu bahagian keduanya, tingkatkan ibadat. Kita baca notanya yang Ustaz sudah kirim, 4 muka surat. Ustaz sudah kirim pada semua grup. Ustaz juga minta tim masukkan di dalam Facebook untuk jemaah yang tidak berada di dalam grup. Azam tahun baru 2024 bahagian kedua, di bawah tajuk tingkatkan ibadat. Bagus kita baca. Ini juga menolong bagi mereka yang tidak dapat bersama nota. Perkara pertama dan utama, perkara pertama dan utama yang perlu kita lakukan untuk memperbaiki agama kita ketika memasuki tahun baru adalah tadabbur Al-Quran, menghayati Al-Quran, memahami makna Al-Quran. Sebagaimana yang telah kita jelaskan pada pelajaran sebelum ini, yaitu bahagian yang pertama, tadabbur Al-Quran. Namun tadabbur Al-Quran masih belum lagi sempurna. Tadabbur Al-Quran masih belum sempurna jika tidak diikuti dengan amal saleh. Banyak pengetahuan tentang Al-Quran, tahu tadabbur, tahu tafsir, tapi tak ada amal, tak jadi juga. Malah itu sangat berbahaya berbanding orang yang jahil. Orang yang banyak tahu tentang kebenaran karena tidak tahu kebenaran itu namanya jahil. Orang yang tahu kebenaran tapi tidak laksanakan kebenaran itu dalam kehidupan seharian, itu bukan jahil. Itu namanya inad, degil.
Ainat, degil, jahil, tidak ada ilmu atau bodoh, dua-duanya tak elok. Tapi bila kedua-duanya kita banding-bandingkan, maka ainat atau degil adalah lebih berbahaya daripada jahil. Sebab dia tahu kebenaran, tapi dia tak mau ikut. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala sebut lebih dahulu al-maghdubi alaihim dalam surat Al-Fatihah daripada dhalin. Lindungi kami ya Allah daripada dimurkai, dan kami juga mohon dilindungi daripada jadi orang yang sesat. Orang sesat karena kejahilan, dan orang yang degil layak dimurkai. Itu sebabnya di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala senantiasa menyebut secara bergandingan antara iman dengan amal saleh. Sungguh banyak dalam Al-Quran Allah sebut illal ladzina amanu wa amilus salihat. Yang tidak rugi itu orang yang beriman dan beramal saleh. Surat Wal Asri. Okey. Dari semua amal saleh yang paling utama. Nah, dari semua amal saleh yang utama adalah beribadat kepada Allah. Ibadat. Malahan ibadat kepada Allah adalah tujuan utama kita dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini sebagaimana firman Allah dalam surat Az-Zariyat ayat 56. Ayat 56. Az-Zariyat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka mengabdikan diri mereka atau beribadat kepadaku, kata Allah. Hadirin dan hadirat, jangan sampai kita umat Islam sampai tidak tahu tujuan Allah cipta kita. Kalau kita tahu segala-galanya, dijadikan kursi untuk duduk, dijadikan obat untuk kesembuhan, kegunaan makan supaya kenyang, kegunaan minum supaya hilang dahaga, memakai baju supaya tertutup aurat, tidak kedinginan. Tujuan pakai payung dalam hujan supaya jangan basah. Memakai kacamata supaya pandangan terang. Tujuan mic supaya suara boleh didengar semakin ramai. Kalau semua perkara-perkara tersebut kita tahu tujuannya adalah sangat aib, adalah sangat
Bahaya bila kita sampai tak tahu apa tujuan dan matlamat kita dicipta oleh Allah. Allah sendiri yang sebut, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadat kepadaku. Ini ada manusia yang mengatakan kita hidup, kita dicipta oleh Allah untuk enjoy. Salah. Lebih-lebih lagi jawabannya, untuk apa kamu dicipta? Lalu dijawab, untuk makan. Apa bezanya kalau itu tujuan? Kita dicipta oleh Allah untuk makan. Apa bezanya kita dengan lembu? Apa bezanya kita dengan kambing? Nah, Allah yang Maha Pencipta kita, Dia yang beritahu, aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadat kepadaku. Nah, sekarang kita ingin jelaskan apa makna ibadat. Perkataan ibadah berasal dari perkataan abdun, hamba. Abdullah, hamba Allah. Dan menurut bahasa al-ibadah, menurut bahasa, kita mesti merujuk kepada makna bahasa dulu sebelum kita mengetahui makna menurut istilah atau definisi, ta'rif. Dalam bahasa Arab, kita perlu tahu makna asal al-ibadah adalah at-ta'atu wat-tazallul, yaitu taat dan merendah diri. Itu makna asal ibadah. Oleh sebab itu kita sebagai hamba Allah hendaklah patuh dan taat kepada Allah. Itu makna at-ta'atu wat-tazallul, merendah diri di hadapan Allah. Jangan sombong, jangan bongkak, jangan takabur. Itu sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tempat yang paling hampir antara Allah dengan hambanya ketika hambanya sujud. Mengapa? Di saat kepala kita, dahi kita sejajar dengan kaki. Begitu maknanya kita merendah diri kepada Allah ketika sujud dalam salat. Ketika itulah justru kita sangat dekat dengan Allah. Dan semua permohonan kita ketika sujud didengar oleh Allah dan selanjutnya dikabulkan. Allahu Akbar. Itu sebabnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila manusia sujud, ketika itu iblis menangis tersedu-sedang. Menangis sambil berkata, "Oh Tuhan, betapa bahagianya orang yang sujud kepadamu. Mereka layak masuk syurgamu. Tetapi aku enggan sujud ketika engkau perintahkan. Dan untukku neraka. Karena keingkaranku tidak mau sujud atas arahan."
Selama seseorang itu sujud, selama itu pula lah iblis menangis. Itu sebabnya kita perlu banyak-banyak sujud. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika baginda dibantu oleh seorang sahabat yang bernama Rabi'ah menuangkan air dari bekas untuk uduk Nabi. Rabi'ah dalam kalangan orang Arab itu nama laki-laki. Kalau tak salah namanya Rabi'ah bin Ka'ab. Bin Ka'ab, anak laki-laki Ka'ab. Beliau pernah tidur di rumah Rasulullah. Waktu baginda bangun, waktu malam, beliau juga bangun. Beliau segera ambil sebekas air untuk tolong Nabi beruduk. Setelah selesai beruduk, lalu Nabi tanya, Sal ma syi'ta. Mintalah kepadaku, wahai Rabi'ah, apa yang kau inginkan. Rabi'ah hanya meminta agar aku masuk syurga bersama Tuhan, ya Rasulullah. Agar aku masuk syurga bersama Tuhan. Tolong doakan. Kata Nabi, engkau akan dapat apa yang engkau minta. Tetapi, a'inni bikathratis sujud. Tapi engkau kena tolong aku. Tolonglah aku, kata Nabi, untuk engkau layak masuk syurga dengan memperbanyak sujud. Memperbanyak sujud di sini maknanya memperbanyak salat sunat. Itu istilah perbanyakkanlah sujud. Bantulah aku agar harapanmu tercapai supaya kamu banyak-banyak sujud. Maknanya banyak-banyak buat salat sunat. Perkara itulah yang paling dibenci oleh iblis. Itu sebabnya dia menangis bila kita sedang sujud. Jadi tujuan utama kita dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala supaya beribadat pada Allah dengan maksud supaya taat pada Allah. Taat pula ada dua macam, buat suruhan Allah, jauhi larangannya. Merendah diri pula dengan makna tidak bangkang ketetapan Allah. Jangan bangkang ketetapan Allah. Segala ketetapan Allah dalam Al-Quran yang disampaikan oleh Nabi, bersikap saja sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Hanya saja hadirin dan hadirat, berikutnya ibadat atau jenis-jenis ibadat. Kita juga perlu tahu dalam Islam, ibadat terbagi dua. Ibadat terbagi dua. Ada namanya ibadat am dan ada pula namanya ibadat khas. Ibadat terbagi dua. Ibadat am dan ibadat khas. Ibadat am maknanya ismun jami'un likulli ma yuhibbuhullahu wa yardah minal aqwali wal af'al az-zahirah wal batinah. Terjemahannya,
segala kegiatan dan aktiviti kita seharian, asal saja mengharap redha dan rahmat Allah, sama ada dalam bentuk ucapan atau perbuatan, yang zahir nampak dan yang tidak zahir, semuanya itu namanya ibadat. Contoh, kita pergi kerja untuk mencari rezeki yang halal untuk menyara diri kita dan anak isteri kita. Kita menolong orang lain yang susah. Kita share dan kita berdakwah. Share YouTube yang bermanfaat untuk orang lain. Semuanya itu ibadat. Ibadat itu namanya ibadat am. Yang satu lagi namanya ibadat khas. Ibadat khas ini yang dalam kehidupan sehari-hari selalu disebut dengan ibadat. Salat, puasa, zakat, haji, umrah, sedekah. Itu ibadat khas. Jadi bila disebut ibadat, termasuk di dalamnya ibadat khas. Tapi bila disebut ibadat khas, tidak termasuk ibadat am. Selain maknanya ibadat am lebih umum, ibadat khas lebih khas pada ibadat-ibadat tertentu. Perbezaan yang keduanya, ini perlu kita tahu. Terhadap ibadat am, datangnya daripada Allah dan Rasul secara am. Berjual belilah apa yang kamu ingin berjualan. Bekerjalah untuk mencari rezeki. Sebagai nelayan ke, penoreh getah ke, jualan di gerai-gerai ke, punya kedai runcit ke, bawa lalamove ke, bawa grab ke, taksi. Yang mustahak, jangan menipu. Itu saja. Jual beli hendaklah reda dengan reda. Bagaimana caranya, kita boleh buat. Yang penting, rezeki yang kita kumpul itu halal. Kata Nabi, talabul halali faridatun ala kulli muslim. Mencari rezeki yang halal wajib ke atas setiap orang Islam. Jadi ibadat am ini luas. Sampai-sampai kata Nabi, kamu beri sesuap makanan kepada istrimu. Itu adalah ibadat. Ibadat am. Malah seorang sahabat pernah bertanya, setelah Nabi buat kenyataan, kamu mengadakan hubungan kelamin dengan pasanganmu yang halal, yaitu suami, mengadakan hubungan kelamin dengan istri, itu adalah ibadat, kata Nabi. Itu adalah ibadat. Lalu sahabat agak teruja, agak heran. Ya Rasulullah, jima, mengadakan hubungan kelamin dengan istri, apakah itu juga ibadat dan dapat pahala? Coba dengar jawaban Nabi. Sahabat, bagaimana pendapatmu?
jika seorang lelaki memuaskan nafsu seksnya dengan bukan istrinya. Oh, tentu saja dosa ya Rasulullah. Lalu komen Nabi, demikianlah bila seseorang melakukan hubungan kelamin dengan istrinya yang sah, dia dapat pahala. Allahu Akbar. Begitu luas makna ibadat am. Adapun ibadat khas, datang arahannya dari Nabi secara khusus. Nabi jelaskan tentang caranya, kaifiatnya melakukan ibadat khas. Sebagaimana sabda Nabi, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Dalam bab haji umrah, khuzu anni manasikakum. Ambillah daripadaku cara pelaksanaan ibadat hajimu, umrahmu. Bagaimana tawaf? Berapa pusingan tawaf? Apa makna sa'i? Apa makna wukuf di Arafah? Berapa biji ketika melontar jamarat ketika haji? Bila timingnya? Wukuf di Arafah berapa hari bulan? Semua itu disebut oleh Nabi secara detail, terperinci. Itu namanya ibadat khas. Itu sebabnya ibadat khas tidak boleh buat suka-suka hati. Tak boleh reka-reka sendiri. Nanti kita akan sebut syarat ibadat yang diterima oleh Allah. Nanti pada bahagian akhir. Nah, setelah kita tahu ibadat ada dua jenis, ibadat am dan ibadat khas. Sekarang kita berpindah kepada topik tingkatkan ibadatmu. Apa makna pertingkatkan ibadatmu? Apakah kita perlu banyak beribadat? Atau kita perlu perbaiki ibadat kita? Okey, untuk itu kita baca. Kita disuruh oleh Allah agar mempertingkat ibadat dengan maksud memperbaiki ibadat kita kepada Allah agar menjadi amal yang saleh, yang selanjutnya layak diterima oleh Allah sebagai bekal kita setelah kita meninggal dunia. Ingin dalilnya? Ini dalilnya. Ayat 2 surat Al-Mulk atau surat Tabarakah. Minta maaf. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 2 surat Al-Mulk, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur." Dia Allah yang telah menjadikan mati dan hidup untuk menguji kamu. Mana di antara kamu yang paling baik amalnya? Dan Allah Maha Perkasa lagi Maha Pengampun. Hadirin dan hadirat, Allah Subhanahu wa taala cipta mati, Allah juga cipta hidup. Disebut mati dulu sebab kita sebelumnya tiada. Tiada itu mati.
Huwallazi khalaqal mauta, mati disebut dulu. Sebab kita tiada. Wal hayata, kemudian kita hidup keluar dari perut ibu. Kemudian setelah sekian umur kita, kita akan mati lagi untuk mati yang kedua. Masukkan dalam kubur, di alam barzakh. Kemudian kita akan dihidupkan balik untuk hidup yang kedua. Kekal abadi selama-lamanya. Jadi hidup dua kali, mati juga dua kali. Lalu Allah ciptakan adanya mati dan hidup untuk apa? Allah sebut, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, untuk menguji kamu. Mana di antara kamu yang paling baik amalnya? Kata ulama tafsir, Allah tidak sebut di sini. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum aktsaru amala. Dialah Allah yang telah mencipta mati dan hidup untuk menguji kamu, mana di antara kamu yang paling banyak amalnya. Allah tak sebut mana yang lebih banyak. Allah tidak sebut aktsaru amala, mana di antara kamu yang paling banyak amalnya. Tak. Tapi yang Allah sebut, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mana di antara kamu yang paling baik amalnya. Itu sebabnya kata para sahabat, salah seorang sahabat berkata, al-amalul qalilu ala sunnah. Al-amalul qalilu ala sunnah khairun minal amalil kathiri alal bid'ah. Amal yang sedikit tapi ikut sunnah Nabi, itu adalah lebih baik daripada amal yang banyak bertumpuk-tumpuk tapi dicampur baurkan dengan bid'ah. Tambah sana, tambah sini, reka sana, reka sini. Malah mendakwa pula dengan banyaknya tambahan yang tidak datang sumbernya dari Nabi. Kononnya itu lebih baik. Itu semua dakwaan orang-orang yang jahil. Nanti kita akan sebut syarat amal diterima oleh Allah. Itu sebabnya bila disebut cara kedua untuk memenuhi azam kita di tahun baru ini, pertingkatkan ibadat dengan makna perbaiki ibadat. Bukan perbanyak ibadatmu, tapi sudahlah baik ibadatnya banyak pula, itu lagi bagus. Itu lagi bagus. Sebagai perbandingan, mana yang lebih penting? Ilmu agama ke atau ilmu dunia? Bila sebut ilmu agama, ilmu akidah, ilmu syariat, fiqh, ilmu akhlak, itu ilmu yang paling utama. Berpandukan Quran dan Sunnah. Itu ilmu agama. Termasuk tadabbur. Itu sebabnya disebut sebagai perkara nomor satu, tadabbur Al-Quran. Sebab itu ilmu. Mana lebih penting, ilmu agama atau ilmu dunia? Matematik, geografi, ilmu kedokteran, ilmu ini dan itu. Kita jawab, ilmu agama lebih penting. Bila ditanya apa sebab Pak Ustaz? Ilmu agama yang akan membuat kita lulus ujian dan pertanyaan mukar wa nakir dalam kubur.
akidah kita, ibadat kita, amal saleh kita. Semuanya itu mesti ada ilmu. Namun demikian, namun demikian, sudahlah ilmu agamanya dalam, mantap, ilmu dunianya juga mantap. Dia seorang dokter, perobatan, tapi mantap ilmu agamanya. Dia seorang lawyer, dia seorang arkitek, dia seorang pakar ekonomi, dia seorang pakar politik, tapi mendalam ilmu agamanya, itu lagi bagus. Namun demikian ilmu agama adalah lebih penting. Itu yang akan kita bahas insya Allah Ahad hadapan. Yaitu perkara yang ketiga. Perdalamkan ilmu agamamu. Ustaz akan tulis tentang itu. Jangan lupa ikuti minggu hadapan. Topiknya, perdalamkan ilmu agamamu. Nah, sekarang kita masuk kepada syarat amal diterima. Apa syarat amal itu diterima, Pak Ustaz? Tidak semua amalan manusia diterima oleh Allah sebagai amal saleh yang akhirnya membawa mereka ke syurga. Nah, ada 3 syarat utama amal dan aktiviti kita di dunia ini diterima oleh Allah sebagai amal saleh dan selanjutnya layak mendapat ganjaran pahala dan syurga. Apa dia? Pertama, mesti beragama Islam. Yang kedua, mesti ikhlas dalam beramal. Yang ketiga, mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih lagi terhadap ibadat khas. Apa syarat pertama, Pak Ustaz? Islam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Manusia tersebut yang melakukan amal saleh itu hendaklah beragama Islam. Allah Subhanahu wa taala berfirman menyebut perkara ini tentang amal-amal baik yang dilakukan oleh orang kafir. Firman Allah boleh lihat dalam surat Furqan ayat 23. Wa qadimna ila ma amilu min amal wa ja'alnahu haba'an mansura. Dan kami hadapi segala amal yang mereka, orang-orang kafir, orang-orang yang tidak beriman itu, orang-orang tidak beriman itu telah kerjakan amal-amal mereka. Lalu kami, kata Allah, kami jadikan amal itu bagaikan debu yang berterbangan. Mereka bantu mangsa tsunami. Mereka bantu gempa bumi. Mangsa gempa bumi. Hatta mereka bantu untuk Palestin, Gaza. Tapi yang bantu itu bukan orang Islam, orang kafir. Kata Allah, kebaikan-kebaikan mereka itu bagaikan debu yang berterbangan, yang diterbangkan angin. Sia-sia.
Hadirin dan hadirat, pada ayat lain, ayat 85 Ali Imran, bukan saja amal-amal baik, mereka ihsan pada ibu bapa mereka, layan dengan baik, semuanya itu tak ada nilai, tak ada value. Boleh lihat ayat 85 surat Ali Imran. Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, Allah sekali-kali tidak akan terima agamanya itu. Dan di akhirat dia pasti rugi. Alhamdulillah, kita telah beragama Islam. Pasangan kita, ibu bapa kita, anak cucu cicit kita, semuanya beragama Islam. Alhamdulillah. Tapi kita kena ingat, tidak semua amal orang Islam itu langsung Allah terima. Tidak. Dia ada syarat yang kedua. Apa saja amalan yang dilakukan mesti ikhlas lillahi ta'ala. Karena ikhlas. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 10. Maaf, ayat 110 dari surat Al-Kahfi. Ini sebahagian daripadanya. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Siapa yang mengharap pertemuan dengan Tuhannya, maknanya pertemuan di akhirat. Semua kita kan nanti setelah mati, hari kiamat akan dibangkit. Untuk apa kita berjumpa Tuhan? Untuk menerima ganjaran, pahala yang telah kita lakukan, kebaikan yang telah kita lakukan di dunia. Kita wakaf, infak, sedekah, sumbang, zakat untuk pembinaan masjid, untuk pembinaan rumah anak yatim, untuk bantu sekolah-sekolah tahfiz, sebagaimana bapa-bapa dan ibu-ibu telah bantu membina Mafaza, Masjid Fatimah Az-Zahra di Batam. Sekolah Islam Terpadu El Yasin, membantu anak-anak miskin, anak-anak nelayan, anak-anak yatim piatu, anak-anak yang tahfiz Al-Quran. Itu tujuan kita ingin jumpa Allah nanti di akhirat. Untuk kolek ganjaran kita. Itu sebabnya Ustaz selalu dalam ucapan terima kasih setiap wakaf, infak, termasuk dana buku, dana dakwah. Jazakumullahu khairan katsira. Mudah-mudahan puan atau tuan mendapat ganjaran berlipat ganda dari sisi Allah di akhirat nanti. Itu dia doa. Kembali kepada ayat. Siapa yang ingin bertemu dengan Tuhannya, kata Imam Ibnu Katsir, untuk menerima ganjaran pahala terhadap kebaikan yang telah dia lakukan di dunia, falyamal amalan salihah. Syaratnya hendaklah dia beramal saleh. Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Dan jangan dia berbuat syirik. Komen ulama tafsir, tadabbur ayat itu, dalam ayat itu ada dua syarat amal itu diterima dari orang Islam. Pertama, falyamal amalan salihah, hendaklah dia beramal saleh. Ia membawa makna asdaquhu, hendaklah dia beramal dengan
amal yang sebetul mungkin, amal yang paling benar, amal yang paling tepat. Dan dalam hal ini tentu saja ikut cara Rasulullah. Adakah amal yang lebih tepat dan lebih baik daripada beramal ikut cara Rasulullah? Tak ada. Sebab Nabi Rasulullah dapat bimbingan langsung daripada Allah. Malaikat diturunkan oleh Allah untuk mengajar cara Nabi salat, cara Nabi beribadat. Itu yang tersirat tadabbur dalam falyamal amalan salihah. Jika kamu betul-betul ikhlas ingin mendapat ganjaran daripada Allah ketika menemuinya nanti pada hari kiamat, hendaklah beramal saleh, maknanya beramal dengan amal yang paling betul, dengan maksud beramal ikut cara Nabi. Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Dan syarat kedua, jangan kamu buat syirik. Itu pula membawa makna akhlasuhu. Hendaklah kamu beramal dengan seikhlas mungkin. Allahu Akbar. Al-Quran penuh dengan bimbingan-bimbingan seperti ini. Sungguh rugi orang yang tidak belajar tadabbur. Sungguh rugi orang yang tidak belajar tafsir. Ini semua tidak ada dalam terjemahan harfiah. Terjemahan secara direct translation atau literal translation belum cukup. Dia mesti ada tafsir, iaitu terjemah maknawiyah yang kita panggil dengan tafsir atau tadabbur. Ini belum lagi kita bawa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Seseorang layak mendapat ganjaran sesuai dengan niatnya, dan seseorang itu berhak mendapat ganjaran sesuai dengan niatnya. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Niat ikhlas dapat pahala. Ikhlas dengan makna semata-mata beribadat karena Allah, bukan karena yang lain. Lawan daripada ikhlas adalah syirik. Sama ada syirik besar atau syirik kecil. Semuanya itu boleh menjejaskan keikhlasan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini sesuai dengan firman Allah di dalam surat Al-Bayyinah. Apa kata Allah? Semua kita hafal. Kalau tak salah ayat 7 atau ayat 6 surat Al-Bayyinah, lam yakunil ladzina kafaru wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddina hunafa. Mereka tidak disuruh kecuali supaya mereka beribadat kepada Allah dengan penuh ikhlas, semata-mata karena Allah. Okey. Nah, sekarang kita sampai ke syarat yang ketiga. Yang pertama, kita mesti muslimat kalau wanita. Yang kedua, mesti ikhlas lillahi ta'ala. Ikhlas itu dengan makna tauhid, semata-mata karena Allah. Dan yang ketiga, amalan tersebut mestilah sesuai dengan panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita dah sebut beberapa hadis sahih tadi. Riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim dalam bab salat. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat.
Kita memang tidak dapat lihat cara Rasulullah salat sebab beliau telah wafat. Tapi bila kita pelajari hadis-hadis Nabi, hadis tentang cara angkat tangan, cara letak tangan, cara rukuk, apa yang patut dibaca ketika rukuk, i'tidal, sujud, semua ada di dalam hadis-hadisnya. Itu yang kita maksudkan. Ibadat tak akan sempurna kalau tidak ada ilmu. Terutama ilmu tentang Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam bab haji, khuzu anni manasikakum. Ambil hanya daripadaku cara ibadat haji, umrahmu. Itu sebabnya Ustaz ada buat satu buku yang Ustaz namakan Pedoman Haji dan Umrah. Menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah tetapi tepat. Sebab haji umrah termasuk ibadat khas. Kecil saja bukunya. Ustaz juga ada tulis buku munajat. Bagaimana bermunajat. Buku wirid Rasulullah pagi dan petang. Semuanya datang dari Rasul sebab itu ibadat khas. Ustaz juga tulis buku yang Ustaz sebut dengan pedoman puasa. Smart Ramadan. Puasa Ramadan sempurna dan berkesan. Ini 2 bulan lagi kita akan masuk Ramadan. Perlu buku-buku seperti ini. Ustaz juga ada tulis buku pedoman salat. Dan banyak lagi. Dengan kata lain, kita tidak boleh buat ibadat khas suka-suka hati. Itu sebabnya pada bahagian akhir Ustaz sebut, nasihat Ustaz, agar ibadat anda sempurna dan diterima oleh Allah. Sila baca buku yang Ustaz tulis. Mama, ada buku 12 panduan. 12 panduan. Nasihat Ustaz, sila baca buku 12 panduan ibadat. Ada 12 panduan agar ibadat kita sempurna. Yang Ustaz tulis. Bukunya, ini bukunya. 12 pedoman ibadat. Ini sesuai dengan topik. Sila miliki buku ini. Bukan 1, 2, 3. 12 rupanya. Panduan dalam beribadat supaya ibadat kita sempurna. Ustaz kira tentang topik ini cukup sampai di situ. Jangan lupa ikuti minggu hadapan, Ahad hadapan jam 10 pagi di bawah tajuk Perbanyakkan Ilmu Agama. Ini adalah bahagian ketiga dalam usaha kita memenuhi azam memasuki tahun baru. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu pembahasan tentang topik